Biz енді зерттей келе ол Британияның зерттеуіне сүйендік. Ол Британияда кейс бар екен. Кітапты TikTok-пен сатады екен кітапты. Осы сәуір айында жаңалықты оқып зерттей келе осы әлеуметтік желіге ден қойдық. Кәсіби мамандарды алдық. Бір айдың ішінде нәтиже берді. Нәтиже өте жақсы. Рекке шығып кеткен видеолар. Рекке 400 мың, 300 мыңнан асқандар. Сол күннен бастап біз B2C-де жұмыс жасаймыз. Каспи аналитика күнге көріп отыра аламыз кез келген уақытта. Рекке шыққан видеолардың барлығы ұрып атырып, атып атырып, продажа түсіп атыр. Ол деген тек қана B2C.